Ағбандағы Чиңіс паркында Кии десант войсколарының 89 чылына чарыдылған кибірліг митингі ирткен. Анда араласчатхан кізілер саны хызырылбинча. Мында ветераннар ла нимес, оларға ідӧк чииттер хозылып одырчалар. ВДВ хаҷан даа пістің хазнаның ізестіг хадаанда турған паза турча. Тигір кӧк ӧңніг береттіг ооллар иң артых войсконың чааҷыларына саналчалар. Мында служба иртерге полған на чиит оол сағынча. Че пеер иң сыдамах, кӱстіг оолларны ла талапчалар. Службаны ирткем мин Амурской области, посёлок Магдагачида. 13-й штурмовой бригада полған анда. 82-89 чыллар. Десантниктердің войскаларына элитный войска тіпчелер. Служить поларға киліскен. И парашютнаң атарға, и учебкаларда поларға. Ниик ле нимес. Аарлар учуханох. Кӧбізін хайди тигі, кем спортнаң айғас, оларға сала ниик аар. Кии десант войсколарына служба ирткен соонда нинҷе дее чыл иртіп парза, олар постарының пик тудынызынаң, хатығ хылых оңдайынаң чииттерге чарых кӧзідім полчалар. Олар ӧсчеткен тӧлні чир-суубыстың турыстығ оолғы поларға ӱгретчелер. Оларның пістең пасха пірдеезі кибірліг хыйғазы хаҷан даа пӧзік тудылча. Олар хаҷан даа иң алнындалар. Андағ пістің десантниктерді тікчелер, военный действиелер полза, иң пурнада оларны тастапчалар. И олардың задачалары сала сидік арах. Иң пурнада, пока прайлары пасха частьтер килгелекке, оларны прайзын удурлирға, прай нимелерді тимнирге надо. ВДВ-ның сыдамах ооллары служба тузында чат халған арғыстарын сағысха киргеннер. Таныс нимес солдаттың хумартхы тазынзар тіріг чахайахтар салғаннар.